פיין, אונז האלט מיר דא דף ל"ז עמוד ב', און מ'האט נעכטן אנגעהויבן די נייע פרק, און די נייע פרק איז געווע איז אזוי, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט א מחלוקת בית שמאי ובית הלל, ביי א קרבן חטאת וויפיל מתנות איז די מינימום וואס דאס האט וואס דאס איז מכפר, so בית שמאי ובית הלל זענען ביידע מודה אז אלע קרבנות חוץ פון א חטאת וואס איין מתנה איז איז מכפר, וואס איז די למאי נפקא מינה מכפר אזוי אדער אזוי? וואס איז נפקא מינה איז אז נאכדעם וואס מ'האט געגעבן איין זריקה אדער איין שפיכה אדער איין מתנה איז יעמאלט איז נאכדעם קען שוין נישט שאטן קיין שלעכטע מחשבות, ס'איז א מחשבת פיגול, מחשבת שלא לשמה, whatever ס'איז, נאכדעם גייט שוין נישט שאטן. איז האט זיך אנגעהויבן מיט א מחלוקת בית שמאי ובית הלל אז צו א חטאת דארף זיין צוויי מתנות, ווייל א חטאת בדרך כלל ווייסן אונז וואס מ'זאגט יעדן טאג אין איזהו מקומן, א חטאת דארף זיין ארבע מתנות על ארבע קרנות, כיצד? אדער בכבש בנין דסובר. פיין. איז יעצט וואס איז די מינימום? איז בית שמאי זאגט צוויי בית הלל זאגט פיר איינס. וחטאת שתי מתנות אמר רב הונא מאי טעמא דבית שמאי קרנות קרנות קרנות. שטייט דריי מאל אין די תורה קרנות יעדע מאל ליינט מען עס יא יעדע מאל מיט א ו' וואס דאס איז א plural מיעוט רבים שניים איז זעקס איז זעקס קרנות וויפיל קרנות איז דא אויף די מזבח? פיר קרנות איז וואס איז די זעקס? so ס'מיינט זעקס איז גיי איך עס צוטיילן צוויי לעכב און פיר למצוה. meaning פיר לכתחילה און צוויי איז מעכב אפילו בדיעבד. okay. אמר רב הונא מאי טעמא דבית שמאי קרנות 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 הרי כאן שש ארבעה למצוה ושתיים לעכב. בית הלל זאגט קוק אויף די קוק אויף די כתיב נישט אויף די קרי. שטייט קרנת קרנת קרנות הרי כאן ארבע. שלש למצוה ואחת לעכב. יא, איז די לויט די כתיב איז איז אזוי, איין קרנות שטייט מלא דאס איז צוויי, די אנדערע צוויי מאל שטייט חסר איז קרנת קרנת איז count יעדער איינער נאר פאר איינס, נאר כאילו איין corner, נאר איין קרן, יא corner קרן איינע פון די ווערטער וואס מ'קען זעהן א relationship צווישן צווישן יא שפראכן, אבער ס'איז די זעלבע ווארט, יעצט די. פיין, איז פיר. זאגט די גמרא פיר איז דריי למצוה און איינס לעכב. יעצט בעצם פארוואס? זאגט די גמרא מהיכי תיתי. ואימא כולה למצוה. אפשר איז אלעס נאר לכתחילה, און בעצם בדיעבד דארף מען בכלל נישט. זאגט די גמרא ניין, דאס איז unacceptable, ווייל כפרה בכדי לא אשכחן. נישטא אזא זאך אז א קרבן זאל מכפר זיין אן מתן דמים. okay. okay. so לויט די לימוד ווי מ'האט געלערנט יעצט איז איז אזוי. איך ווייס אז איין מתנה מוז זיין. יעצט מער פון איין מתנה איז נישטא קיין שום סיבה צו זאגן אז עס זאל מעכב זיין. so ס'שטייט פיר מאל, שטייט פיר מאל מיינט עס איינס לעכב און דריי איז פאר extra credit. איין פסוק איז למצוה. וואס? איין פסוק איז לעכב און די אנדערע צוויי פסוקים. יא. איין איין פסוק איז לעכב און די אנדערע צוויי פסוקים, בעצם דא האט מען זאגן די אנדערע דריי פסוקים, יא וואס איז עכט קרנות איז א plural, אבער איז דאס איז. so בית הלל decide ט צו נוצן איינע פון די יחידים, און ממילא פיין דאס איז למצוה, דאס איז לעכב, און די אנדערע איז למצוה. okay, דאס איז version number one פון טעמא דבית הלל. פיין. איבעית אימא, היינו טעמא דבית הלל. איז די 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 אינטערסאנטע, איז די גמרא גייט יעצט זאגן אן אינטערסאנטע זאך. די גמרא זאגט אזוי. איז דאך דא אזוי. ס'איז דא צוויי וועגן צו ליינען די טעקסט. איין וועג איז צו ליינען plain אן קיין נקודות. און דארט וועט אויסקומען אז וויפיל קרנות איז דא? אן קיין נקודות האב איך געזאגט. אן קיין נקודות איז דא פיר. ווייל שטייט קרנת, קרנת און קרנות איז פיר. מיט נקודות ליינסטו דריי מאל קרנות. קרנות מיט דריי משניים האסטו זעקס. סאיז דא דא א פראבלעם. מצד די די טעקסט שטייט פיר. מצד די קריאה שטייט זעקס. איינער וואס הערט קריאת התורה. האט געהערט זעקס corners. איינער וואס האט געליינט די תורה אינעווענדיג האט געליינט פיר corners. וועלכע איז עס? פארוואס שפילט די תורה די game מיט אונז? די תורה מצד אחד זאגט געבט אונז אן impression אז ס'איז פיר, מצד שני געבט אונז אן impression אז ס'איז זעקס. איז איז דא עפעס א, איז יעצט ווי די גמרא לערנט איז ווען די תורה טוט דאס מיינט עס פינף. די פשרה איז אז ווען די ווען יא אבער נישט יעדע קרי און כתיב איז דא א נפקא מינה אין די משמעות. זייער גוט איז גמרא אהינקומען. זאגט די גמרא אז ווען ס'איז דא אזא discrepancy צווישן די קרי און די כתיב, איז וואס די תורה וויל איז א פשרה. די פשרה איז פינף. איז וואס מיינט פינף? פינף מיינט איינס לעכב, און די אנדערע פיר כאילו איז למצוה. איז לאמיר זען. שכוח אברהם מאיר. okay. איז זאגט די גמרא איז מיינט אבער זיין קיין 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 ווי האלט איך דא? ווי ביי סיי מיינע דאמר בית הלל הני מקרא והני מסורת הני מקרא לטפי חדא די מקרא האט אויפגעטון צוצולייגן איינס והני מסורת לבצירה חדא און די מסורת דהיינו ווי די וועג ווי ס'שטייט אין די תורה טוט אויף גענוג אראפצונעמען איינס איז אויב אזוי וואס איז די פשרה? די פשרה איז אז איינס לעכב און די אנדערע נישט די אנדערע פיר ווייל דאס די איינס איז מגוי די אנדערע פיר אבער די totality פון פיר דאס איז למצוה. איז לויט ביידע תירוצים לויט בית הלל איז דא פיר מתנות, דארף צו זיין בעצם פיר מתנות, און איינס פון זיי איז מעכב. נאר לויט די ערשטע נאר לויט די ערשטע וועג פון לערנען, ברוך אתה דריי ה' plus אלוהינו one, און day one איז מעכב, דאס איז part פון די פיר. איז שלש למצוה ואחת לעכב מיינט אז די פערדע איז אויך ס'איז זיכער נישט דא קיין פינף, ס'איז זיכער נישט דא קיין פינף למצוה. יא, לויט די ערשטע לימוד איז שלש למצוה ואחת לעכב, plus אחת לעכב, דא איז ארבע למצוה. ואחת פון זיי לעכב. יא, יא, גערעכט. פיין, עס איז א שאלה וויאזוי מען ארבעט מיט די לימוד. על כל פנים, איז, איז לאמיר פארשטיין די לימוד, ווייל מען גייט אביסל attack ן די לימוד. די לימוד איז אז ס'איז דא דא א סתירה, ס'איז דא א סתירה צווישן די קרי און די כתיב, ווייל די קרי implied זעקס, די כתיב זאגט פיר, איז מיינט עס פינף, וואס מיינט פינף? פינף מיינט איינע פון זיי לעכב און די אנדערע פיר, און די totality פון די פיר למצוה. זאגט די גמרא אזוי, it's a thing, לאמיר גיין, לאמיר apply ען די פארמיולע צו תפילין, אלא מעתה לטוטפות לטוטפות, מען קען, אונז גיימיר ליינען לטוטפות לטוטפות לטוטפות, נו, הרי כאן ארבע מצד די כתיב, און מצד די קרי איז דא זעקס, נו, איז אהני קרא ואהני מסורת חמשה בתר בעי למעבד, וואלט מען געדארפט האבן פינף פרשות אין תפילין. פינף? ניין. נישט זעקס. זעקס איז ווען מען גייט נאר מיט די קרי. אבער אויב דו גייסט סיי מיט די כתיב און סיי מיט די קרי, איז אהנע לבצירה חדא, אהנע לסיבה חדא. זאגט די גמרא, סבר לה כרבי עקיבא, אז מען לערנט בכלל נישט די פרשות פון לטוטפות לטוטפות לטוטפות. ווי לערנט מען עס? דאמר, ער לערנט עס פון תת תת בכתבי, שתיים, פאסט ביי אפריקע שטיין אז די ווארט טוטפות אליין מיינט פיר, און דאס איז אויב דו צוברעכסט די ווארט אין Afrikaans, ס'איז דא אזא שפראך היינט אבער I doubt אז דאס איז די דאס, א אלטע African שפראך, אבער די אמת איז, ס'איז א simple סיבה, ווייל African שפראכן, אונז גיימיר נישט רעדן יעצט וועגן African שפראכן, אבער כ'האב אסאך אסאך אין בויך אויף African שפראכן, African שפראכן מענטשן מיינען, primitive שפראכן זענען די most sophisticated שפראכן אין די וועלט. מענטשן מיינען אז אז English אדער איז א sophisticated שפראך. הפך הגמור הנכון. any שפראך וואס האט די amount פון rules וואס English האט, איז א מורא'דיגע stupefied שפראך. דאס מיינט אז כדי מענטש אסאך מענטשן זאלן עס קענען רעדן און מ'זאל עס קענען זיך אויסלערנען גרינג, איז איז דאס. די African שפראכן זענען אזוי sophisticated, ס'נישט מעגליך מענטשן זאלן עס לערנען. זיי האבן אזעלכע sounds וואס קומט ארויס פון יעדע פלאץ דאס, און יעדע האלבע משמעות האט א נייע מין sound. דו ווייסט ווי sophisticated, באמת דארפסט דיך אמאל אוועקזעצן און הערן ווי אזוי מ'זאגט איך בין געקומען, דו ביסט געקומען, יענער איז געגאנגען, זיי האבן נישט קיין שייכות. אונז האבן איין ווארט קומען, און ס'איז דא rules ווי אזוי מ'שפילט זיך מיט דעם, right? דאס איז נישט sophisticated, דאס איז זייער simple, יא? rules איז געמאכט צו simplify ען א זאך, אבער זאכן וואס האבן נישט קיין rules זענען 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 נישט נארמאל, באמת דארפסט אמאל קען אמאל זיצן אויף דעם, נישט פאר יעצט, אה! אונזער זקן איז צוריק געקומען, בר מצוה, פדיון הבן, די בארד איז שיין ווייס, איז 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 אין African איז איז אזוי, אה, ווי בין איך דא געקומען? אסאך פון די שפראכן איז דא א סברה איז אזוי, תת תת, וואס מיינט תת תת? פארוואס תת? פארוואס זאל תת הייסן צוויי? ווייל ס'איז זייער simple. ווייל ווייל ס'איז א ס'איז אזא sound אזא יא? ס'איז ס'איז נאכאמאל טאט איז א פיין די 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 rhythm כאילו איז נישט מצד אויף אראמיש איז אזוי, כ'מיין וויפיל אזייגער איז. קיצור, anyway. איז טאט, טאט בכספי שתיים. פת באפריקי שתיים. Okay. עס איז א אינטערעסאנטע זאך, יעדע שפראך אין די וועלט איז א מאמע האט די מ sound אין דעם, יעדע שפראך, יעדע. לשון קודש, אראביש, צו ענגליש און אידיש און רוסיש, מ. מ. יעדע mother, מוטער, יעדע שפראך האט די מ אויף א מאמע, פארוואס? פארוואס איז דאס די ערשטע sound? אבער ווען א קינד וויינט איז דאס technically די ערשטע sound וואס ער מאכט. Okay, אונז גיימיר סתם יעצט פארקריכן. אלא מאי, איז ווי האלט מען דא? ווי האלט מען דא? ווי האלט מען דא? אלא מאי אטו, פיין, אונז האבן פארענטפערט אז תפילין איז נישט קיין קשיא. תפילין איז נישט קיין קשיא, פארוואס? ווייל מ'לערנט נישט ארויס טוטפות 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 פון אלע דריי מאל וואס שטייט טוטפות, מ'לערנט עס ארויס פון טוטפות אליין. טוטפות אליין איז תת תת, איז נישט תת תת, תת מיינט צוויי, און פת מיינט צוויי, ממילא איז יענע גמרא האט שוין expired א חודש אהאלב צוריק, איז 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 זאגט די גמרא, פיין, איז איז נישט קיין קשיא, זאגט די גמרא אלא מעתה ווייטער מיט די יסוד, וואס איז די יסוד נאכאמאל לאמיר געדענקן, אז עס איז דא א סתירה מיט די קרי און די כתיב, וואס מען טוט איז מען גייט מאכן א פשרה, איז אלא מעתה, דאס איז משה חיים'ס קשיא בסוכות בסוכות בסוכות, איז אהני מקרא ואהני מסורת, איז חמשה דפנות לבעלים עבד, ווייל מען דארף האבן פינף ווענט אין א סוכה, פארוואס? ווייל אונז הייבן מיר אן די גמרא אין סוכה אז בסוכות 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 הייבט מען אן מיט פיר ווענט, און נעמט מען אראפ איינס לגופא דקרא איז האט מען דריי, איז די הלכה משה מסיני נעמט אראפ נאך איינס, פיין. זאגט די גמרא אבער למעשה אונז לערנען מיר עס all wrong, ווייל שטייט דריי מאל בסוכות, די כתיב די קרי זאגט אז דא זעקס ווענט, די קרי זאגט דא פיר ווענט, ווייל מען דארף האבן פינף ווענט. זאגט די גמרא, התם איז ניין. חד קרא כוליה לגופיה. נעם אראפ איין פסוק אינגאנצן. פיין. איז וויפיל ווענט איז דא? פיר. meaning איך בין גערעכט, איך גיי מיט מיט דיך עס איז דא פינף ווענט. מען גייט אראפנעמען איין וואנט, פשוט לגופו של ענין. פיין. אז מען זאל וויסן אז מען דארף מאכן א סוכה. Okay. איז יעצט האסטו פיר ווענט. חד לסככה. נעם אראפ נאך איינס, צו זאגן אז מען דארף האבן סכך. אז בסוכות, נישט נאר מען דארף מאכן א סוכה, נאר עס דארף זיין סכך. Okay. דא האט מען דריי. עשו הלכות, זיי קומען הלכה למשה מסיני, וגרס אל השלישית זאג מה טפח. און די הלכה למשה מסיני איז געקומען און גענומען די דריטע וואנט, און עס גע shorten ט צו א טפח. איז פיין, איז באמת איך גיי מיט דיך, איך גיי מיט, איך flow, איך vibe מיט דיך. לעולם אוודאי בסוכות, בסוכות מאכט מען טאקע די פשרה פון פינף. און יא. אלא מעתה, וטמא שבועיים ביי א נידה שטייט, נישט ביי א נידה, ביי יולדת, שטייט אז א יולדת פון א נקבה איז שבועיים, איז צוויי וואכן. נו, זאגט די גמרא, וואס די, דא דא א סתירה מיט די כתיב און די קרי, פארוואס? ווייל די קרי זאגט שבועיים, דאס מיינט צוויי וואכן, וואס זאגט די כתיב? שבעים, זיבעציג טעג. איז, נו, וואס איז א פשרה פון זיבעציג און צוויי וואכן? וואס איז די middle point? וואס איז די פשרה? זאגט די גמרא ארבעים ותרין בעי למיתב. וואס דארף מען זיצן? דארף זיין, דארף א יולדת, א נקבה זיין טמא forty two days. איז דאס, ווייל דאס איז די פשרה פון זיבעציג מאך איך דאס. איז זאגט די גמרא ניין, שאני התם דכתיב כנדתה, דארט איז די פסוק מגלה כנדתה, אז כנדתה מיינט נאכאמאל אזוי ווי נידה וואס דאס איז א וואך. Okay. אונז האבן יעצט געזען אסאך זאכן. לאמיר זיך נאכאמאל טרעפן דא ערגעץ אינדערמיטן. אונז זוכן מיר א מקור פאר בית הלל וואס זאגט אז איין מתנה איז לעכב און די אנדערע דריי איז למצוה. איז האט די גמרא ערשט געטראפן א מקור פון קרנות קרנות. וואס איז געווען די ערשטע מקור פון קרנות קרנות? קרנות קרנות לויט בית הלל מען גייט נאר מיט די וואס איז געווען די ערשטע מהלך? מען גייט נאר מיט די כתיב לויט בית הלל. איינס איז לעכב ווייל דאס איז די bare minimum, מער האסט נישט קיין ראיה צו לעכב, און ממילא דאס איז געווען די ערשטע מקור. די צווייטע מקור זאגט אז עס איז דא א סתירה צווישן די קרי און די כתיב, און די קרי זאגט זעקס און די כתיב זאגט פיר, איז די פשרה איז פינף. וואס מיינט פינף? פינף מיינט איינס לעכב, און די אנדערע פיר כאילו איז למצוה. okay. האט די גמרא געזאגט, ווי אזוי טוט מען ביי תפילין? תפילין וואלט געדארפט אויסקומען אויך אויב אזוי פינף פרשה אין תפילין. זאגט די גמרא ניין, פינף ווייס איך נישט פון די דריי מאל שטייט לטוטפות, איך ווייס איז ווייל טוטפות אליין די dissects די ווארט מיינט פיר. okay. זאגט די גמרא וואס איז מיט סוכות? וואלט געדארפט אויסקומען פינף ווענט לעכב ביי א סוכה. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, מ'גייט מיט פינף, נאר מ'רעכנט אראפ פינף, איינס ליגט ווי די קרא, איינס פאר די סכך, און די דריטע וואנט מאכט מען נאר א טפח, און נאכדעם ווייסט ווי סיני, פיין, סוכות ארבעט. זאגט די גמרא וואס איז מיט ביי א נידה, וואלט געדארפט אויסקומען forty two days, זאגט די גמרא, דארט די פסוק מגלה כנדתה, פיין. אונז דארפן מיר יעצט אריינכאפן א גאנצע בלאט אין די נעקסטע פופצן מינוט. זאגט די גמרא ותנא, און די תנא פון די ברייתא מ'גייט יעצט זען איז מייתי למהכא, וכיפר וכיפר וכיפר, שטייט דריי מאל וכיפר. וואס מיינט דריי מאל וכיפר? יעדע מאל קומט אראפרעכענען נאך פשט אזוי, די תורה זאגט אז מ'דארף מאכן פיר מתנות. וכיפר מיינט עס טומאה כפרה אפילו מאכסט נאר דריי. וכיפר מיינט עס טומאה כפרה אפילו מאכסט נאר צוויי. וכיפר מיינט עס טומאה כפרה אפילו מאכסט נאר איינס. דאס מיינט דריי מאל וכיפר. און פארוואס דארף עס שטיין מפני הדין? ווייל מען וואלט געקענט מאכן א קל וחומר. שיכול ולא דין הוא. אדער א קל וחומר אדער בין אדער א היקש, איך ווייס נישט וואס. ולא דין הוא. נאמר נאמרו דמים למטה. ונאמרו דמים למעלה. פשט אזוי, ס'שטייט א מתן דמים, ס'דא פארשידענע ערליי חטאות, ס'דא א חטאת הפנימי, ס'דא א חטאת החיצוני. וואס מיינט א חטאת הפנימי? די חטאת פון א א פר העלם דבר של ציבור לאמיר עס רופן, אדער א שעיר פון א פון די קעניג. יא? דאס איז א חטאת הפנימי. חטאת החיצון איז אונזער באקאנטן חטאת. זאגט די גמרא אזוי, ולא דין הוא. נאמרו דמים למטה. ווער זענען די דמים למטה? דמים למטה איז א קרבן עולה לאמיר זאגן. ונאמרו דמים למעלה. למעלה איז ווער? ווער איז למעלה? אה, למטה מיינט נישט בדרך כלל למטה מיינט למטה אין די פסוק. דא מיינט למטה, זאגט רש"י, למטה מחוט הסיקרא. ווער איז למטה מחוט הסיקרא? יעדער איינער חוץ פון א חטאת. דאס דארף מען שוין וויסן ביי now. מ'גייט עס אפילו שוין נישט דארפן איבער'חזר'ן. אלע בלוט, אלעס, גייט אין די bottom פון די חוט הסיקרא, חוץ פון א עולת עוף. אבער איך וויל נישט נאכאמאל יעדע מאל זאגן חוץ פון עולת עוף, ווייל דאס מאכט א distraction כאילו איז דא נאך א, ניין. אלע קרבנות, א עולה מיט א שלמים מיט א אשם, יעדע זאך אין די וועלט גייט למטה מחוט הסיקרא. יא וואס איז די חוט הסיקרא? חוט הסיקרא איז א רויטע line אויף די מזבח. אלעס גייט אונטן חוץ פון א חטאת, א חטאת גייט אויבן. so נאמרו דמים למטה ונאמרו דמים למעלה. נו. מה מתן דמים האמורים למטה שנתנם במתנה אחת כיפר איז די די דמים האמורים למטה איז איין מתנה איז מכפר. אף דמים האמורים למעלה שנתנם במתנה אחת כיפר. נו, איז איין וועג איז צו זאגן אז א חטאת זאל איין כפרה העלפן אזוי ווי עס העלפט ביי אלע אנדערע קרבנות. אלע אנדערע קרבנות שנתנם במתנה אחת כיפר, אזוי אויך א חטאת זאל זאל ארבעטן איין מתנה. זאגט די גמרא אדער, או כלך לדרך זו, נאמרו דמים בפנים ונאמרו דמים בחוץ, מה דמים האמורים בפנים חסר אחת מן המתנות לא יעשה ולא כלום, די מתנות בפנים, אין די מזבח הפנימי, א פר העלם דבר, אדער כיוצא בו, אדער יום כיפור, whatever ס'איז, any דמים וואס מ'האט געלייגט אויף די מזבח הפנימי, וואס איז דארט? חסר אחת מן המתנות לא יעשה ולא כלום, איז אף דמים האמורים בחוץ, אויב אזוי א standard חטאת וואס מ'מאכט אינדערויסן איז אויך חסר אחת מן המתנות לא יעשה ולא כלום. איז די שאלה איז, א חטאת, זאל מען מדמה זיין א חטאת צו א חטאת הפנימי, וואס זענען ביידע קרבנות חטאות, און אויב אזוי וואלט אויסגעקומען אז א קרבן חטאת אז אלע פיר מתנות זענען מעכב, אדער זאל איך מדמה זיין א חטאת צו anything וואס מען טוט אויף מזבח החיצון וואס דארט איז איין מתנה covered, זאגט די גמרא נראה למי דומה, דנין חוץ מחוץ ואינו דנין חוץ מפנים, או כלך לדרך זו, דנין חטאת וארבע קרנות מחטאת וארבע קרנות ואל יוכיח חוץ שאין חטאת וארבע קרנות, ברענג מיך נישט קיין ראיה פון א עולה און א שלמים ווייל דארט איז נישט קיין חטאת און דארט איז אויך נישט ארבע קרנות דארט איז נאר שתיים שהן ארבע. תלמוד לומר וועגן שטייט וכיפר וכיפר וכיפר, וכיפר רבה שלא נתן אלא שלש, וכיפר רבה שלא נתן אלא שתיים, וכיפר רבה שלא נתן אלא אחת. און פיין, און ווייסטו, עס אראפצורעכענען ביז איינס איז נאר איינס המעכב. איז דאס איז די ברייתא וואס איז דאס איז די ברייתא, די ברייתא זאגט אז נאר איין מתנה מעכב, ווייל די וועגן דעם זאגט די פסוק וכיפר וכיפר וכיפר, היות דו קענסט נישט מכריע זיין צו צו לערנען פון די חוץ אדער צו צו לערנען פון פנים, איז וועגן דעם דארף די תורה מגלה זיין עקסטער ביי חטאת, וכיפר וכיפר וכיפר. זו גמרא ואימא בעי ליה לגופיה, דארפסט דאך האבן איין וכיפר צו cover ן פאר פשוט צו זאגן אז ס'איז מכפר, זאגט מען ניין, אמר רבא בר אדא מרי אסברא לי, אמר קרא וכיפר ונסלח, זוהי כפרה זוהי סליחה, מען דארף נישט קיין עקסטערע וכיפר ווייל ס'שטייט ונסלח. זאגט גמרא אימא וכיפר אף על פי שלא נתן אלא שלש למעלה ואחת למטה, וכיפר אף על פי שלא נתן אלא שתיים למטה ואחת שתיים למטה ושתיים למעלה, וכיפר אף על פי שלא נתן למעלה אלא למטה. זאגט גמרא ווער זאגט אז וכיפר זאגט אף פי שלא נתן אזוי אף פי שלא נתן אהין? אפשר מיינט עס וכיפר אז ס'מכפר אפילו שלא נתן ווי אלע פיר on top, האסט געמאכט איינס דא, איינס, דריי דארט, צוויי דא, צוויי דארט, דריי דא, איינס, בקיצור, קענסט חוש'ן מיט די וכיפר אז ס'מיינט אז מ'האט געטון אנדערע זאכן נישט אזוי ווי די פסוק זאגט, און מ'האט געלייגט למעלה למטה. זאגט גמרא ניין, דאס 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 איז unacceptable, פארוואס? אמר רב אדא בר יצחק, אם כן ביטלת תורת ארבע קרנות. ניין, עס דארף זיין ארבע קרנות. און אויב די פסוק זאגט אז איך קען אויכעט מאכן וכיפר אן די ארבע קרנות, איז אויב אזוי איז איז נישט דא די גאנצע מצוה פון ארבע קרנות אין די תורה. אויב די תורה זאגט אז מען קען מאכן א חטאת אן ארבע קרנות, איז די גאנצע יסוד אז חטאת דארף זיין ארבע קרנות האסטו אינגאנצן אוועקגענומען די גאנצע זאך. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט ווי רחמנא אמר אין לפתלא. אויב די פסוק זאגט עס, נו משמע די פסוק איז let go, וואס קענסטו טון? אמר רבא, ניין. איזהו דבר שצריך שלש? הוי אומר אלו קרנות. וועלכע זאך קענסטו ממעט זיין דריי וואס דו קענסט אראפנעמען און נאך אלץ נישט עוקר זיין די גאנצע זאך, דאס איז פשט אזוי, רבא זאגט א simple זאך, רבא זאגט אז ס'שטייט דריי מאל וכיפר און ס'קומט ממעט זיין דריי פון די זעלבע, איז דאס קענסטו טון ממעט זיין דריי דריי מתנות און איבערבלייבן אויף איינס, אבער אויב דו זאגסט אז מ'קען לייגן האלב דא האלב דארט, איז אויב אזוי נישט דא נישט דא אזא זאך, איז דעמאלטס האסטו כאילו מבטל געווען תורת ארבע קרנות און לא מצינו בכל התורה כולה א מתן דמים וואס מ'מאכט האלב דא און האלב דארט, עס איז נישט מסתבר צו זאגן אז די תורה זאל זאגן מחדש זיין א נייע מין מתן דמים וואס מ'קען לייגן האלב דא און האלב דארט. אחת למעלה ושלש למטה, לא מצינו דמים שחצי למעלה וחצי למטה. פיין. און ממילא מסתבר צו זאגן אז וכיפר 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 קען ממעט זיין דריי וואס אונז האמיר דריי אוועקצוגעבן. ווי איז דא עפעס וואס מ'האט דריי אוועקצוגעבן איז דאס איז די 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 דאס. זאגט מיר לא. נישט דא אזא זאך עפעס מ'טרעפט חצי למעלה וחצי למטה והתנן הזין ממנו אחת למעלה ושבע למטה כמצלף מאי כמצלף מחוי רבי יהודה כמגנדא אז מ'שמייסט יא וואס מיינט כמצלף אזוי ווי אזוי ווי ווי מ'שמייסט א פערד איז ביי די מתנות פון יום פון פון די מזבח הפנימי איז לייגט מען אויף מזבח הפנימי אחת למעלה ושבע למטה זעהסטו אז מ'לייגט למעלה און למטה וואס מיינט למעלה און למטה איז למעלה און למטה מיינט מסתם אויף די מזבח הפנימי איז למעלה העכער אויף די top האלב, און למטה מיינט אויף די bottom האלב, דאס מיינט למעלה למטה, זעסט אז אין די מזבח הפנימי איז דא א מתן דמים וואס גייט האלב אויף די top, אויף די העכערע האלב, און זיבן אויף די bottom, איז שוין דא precedent נישט נאר דעם, by the way ביי א חטאת אפילו, איז זעסטו א חטאת וואס האט א מתן דמים למעלה למטה. הזו על טהרה של מזבח שבע פעמים. מאי לאו, א פאל גייט די מזבח. וואס? וואס הייסט כמעט איז א תירוץ? וואס כמעט איז א תירוץ? אה, פרעג די אה, זיי איז אה, איך האב געמיינט אז ס'איז איין גרויסע quote. איז מאי כמצלף איז אז וואס? אז ס'שטייט דארט. יא, פיין, איז לאמיר אויסרעדן פשוט ווי ער האט געזאגט. אז ער זאגט אז מ'האט געלייגט אחת למעלה ושבע למטה. איז אויב אזוי זעסטו אז מ'האט געלייגט on top און די bottom. זאגט די גמרא ניין, ס'איז געווען כמצלף. וואס מיינט כמצלף? אזוי, כאילו ס'איז. ווי הייסט עס? אזוי ווי אזוי ווי מען שלאגט ברציעה, כאילו די וועג ווי ער רוקט זיין האנט, די position ווי ער רוקט די האנט, איז וואס מיינט עס? זאגט גמרא מאי לאו נאכאלץ, אבער מאי לאו אז ער דארף אפאל גייט די מזבח, און ממילא meaning עס וואלט anyway אויסגעקומען, זאגט די גמרא האסט גארנישט אויפגעטון, ווייל סוף כל סוף אז ווען די די כהן מאכט אויף אויף די מזבח, די גמרא פארשטייט על טהרו של מזבח, יא? שטייט על טהרו של מזבח, איז זאגט די גמרא מאי לאו אפלגיה דמזבח כדאמרי אינשי טהר טיהרא דיומא, אז וואס וואס מיינט וואס מיינט על טהרו של מזבח? טהרו של מזבח זאגט די גמרא עס קען מיינען אויף די top האלב, פארוואס? ווייל נאכמיטאג איז מענטשן רופן דאס אז האט זיך אז די טאג progressed אז טיהרא מיינט נאכמיטאג צהריים איז איז די כאילו די נאכמיטאג פון די מזבח די top האלב פון די מזבח איז אויב אזוי אז די כהן גדול האט געשפריצט ער האט געדארפט aim ען כאילו אויף די top האלב פון די מזבח און האט ער געמאכט אחת למעלה אויף די top האלב און די שבע למטה איז automatically אויסגעקומען חצי למעלה וחצי למטה. זאגט די גמרא ניין נישט דאס מיינט עס. אמר רבא בר שילא לא איגלאי, וואס מיינט טיהרא? טיהרא מיינט לעכטיג. דכתיב כעצם השמים לטוהר. און דאס מיינט אז מען האט געשארט אויף די top פון די מזבח, נישט אויף די זייט פון די מזבח, אויף די top פון די מזבח, איז כאילו די גמרא אין די הוה אמינא האט פארשטאנען אז אז טיהרו של מזבח האט געמיינט די top האלב פון די מזבח, און האט די כהן גדול געדארפט aim ען אחת למעלה ושבע למטה אויף די אויף די וואנט פון די מזבח, אויף די זייט פון די מזבח, און אז אויב אזוי וואלט אויסגעקומען אויב ער גייט אחת למעלה ושבע למטה, אז ס'גייט אויסקומען געוויסע פון דערפון אין די top האלב און געוויסע דערפון אין די bottom האלב, אויב אזוי האסטו געטראפן א precedent פון א מתן דמים וואס איז דא למעלה און למטה. זאגט מיר נישט דאס מיינט עס, מיינט אז ער שארט אויס די top פון די מזבח, וואס איז גאלד, ער שארט עס אויס, די גג, נישט די קיר, די גג, און דארט מאכט ער אחת למעלה ושבע למטה, aim ט ער אויף די גג, אלעס אויף די גג, נישטא קיין למעלה נישטא קיין למטה, אלעס אויף די גג פון די מזבח. זאגט די גמרא, און דאס מיינט, וואס מיינט טיהרא? טיהרא מיינט ריין, כעצם השמים לטוהר. זאגט די גמרא, למעשה אבער ואיכא שיריים, יעדע מאל מען מאכט א, ס'דא שיריים פון א קרבן, איז א חטאת, again, כ'האב געזאגט מ'גייט נישט איבערזאגן נאכאמאל, ווי איז די מתן דמים פון א חטאת? העכער די חוט השערה, ווי איז די שיריים, ווי גיסט מען עס? על יסוד המערבי של המזבח החיצון, ווי איז די יסוד? די יסוד איז למטה, איז אויב אזוי יעדע חטאת איז דא א מתן דמים למעלה למטה, ווייל די מתן דמים איז למעלה און די שיריים איז למטה, איז אויב אזוי זאגסטו מיך אז לא מצינו בכל התורה כולה, אז יעדע חטאת איז אזוי. זאגט די גמרא, שיריים למעכבא, וואס ברענגסט מיך שיריים? די גמרא ואיכא שיריים הפנימיים, דאיכא מאן דאמר מעכבא, די שיריים פון א חטאת הפנימי, וואס דא א מאן דאמר וואס איז מעכב, זאגט די גמרא בחד מקום קאמרינן, איך רעד פון איין מזבח, ברענג מיך ווי ס'איז דא אויף איין מזבח א קרבן וואס מען לייגט דא און דארט, און היות ס'איז נישט דא, איז אויב אזוי נישט מסתבר וכו' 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 קומט מרבה זיין אז דא זאל מען יא קענען, נו וואס מיינט עס יא? ס'קומט זאגן אז מען דארף עס נישט טון. אזוי איבריג. תניא רבי אליעזר בר יעקב אומר, בית שמאי אומרים שתי מתנות שבחטאת ואחת שבכל הזבחים, מתירות ומפלגות, בית הלל אומרים אחת שבחטאת ואחת שבכל הזבחים מתירות ומפלגות. פיין. בעצם ער זאגט נישט גארנישט וואס שטייט נישט אין אונזער משנה, ער מאכט נאר א סיכום פון אונזער משנה. אז לויט בית שמאי וואס קומט אויס? אז צוויי מתנות פון א חטאת און איינס שבכל הזבחים איז מתיר. וואס מיינט מתיר? ס'מתיר די דם, sorry, ס'מתיר די פלייש פאר די בעלים, ס'מתיר די פלייש פאר די מזבח, און וועגן דעם איז עס מפגל, יא again דאס איז זייער וויכטיג, נאר אן עבודה וואס טוט עפעס אויף קען א מחשבת פיגול מאכן מפגל זיין די קרבן, איז לויט בית שמאי היות ביידע צוויי מתנות פון א חטאת זענען מעכב, איז וועגן דעם די צווייטע מחשבה פון א חטאת קען אויכעט שאפן פיגול, אבער לויט בית הלל לויט בית הלל איז נאר איינס איז מפגל. זאגט די גמרא מתקיף לה אפילו ביי חטאת. מתקיף לה רב אושעיא אם כן ליתנהגו בקולא בית שמאי בחומרא בית הלל. קומט אויס אז דא איז דא א קולא פון בית א קולא פון בית שמאי. פארוואס? ווייל בית שמאי לויט דעם if you say if you present it in that way איז לויט דאס לויט דעם וועט אויסקומען אז לויט בית שמאי לויט בית שמאי. פארוואס שווערער? לויט בית שמאי, לויט בית שמאי, פארוואס איז שווערער מפגל צו זיין? ניין, ניין, דאס איז נישט אמת, איך דארף נישט האבן ביי ביידע מתנות א שלעכטע מחשבה. וואס? איך קען האבן איינס. אה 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 איך פארשטיי. יא, פארוואס? זאגט גערשי, גערשי איז זייער גוט מסביר. זאגט גערשי אז אז היות ביידע ביידע נתינות דמים זענען מעכב, און איין מפגל בחצי מטה, איז איז אויב אזוי איז דארף איך האבן א מחשבת פיגול, לויט בית הלל ווי אזוי בין איך מפגל א חטאת? האסט א פיגול מחשבה ביי איין מתן דם, האסט מפגל געווען די קרבן. לויט בית שמאי ווי ביסטו מפגל א חטאת ביי די מתן דם, דארפסט אינזין האבן ביי ביידע. איז אויב אזוי קומט אויס א קולא בית שמאי חומרא בית הלל. איז אמר ליה רבא, בעצם ביסטו גערעכט. אבער יעדע שאלה, די שאלה איז ווי אזוי די נושא איז געווען presented אין בית מדרש. די נושא איז געווען presented אין בית מדרש כי איקשיל בי מדרשא, כי איקשיל להיתרא איקשיל, דהוה ליה בית שמאי לחומרא. די שאלה, די נושא איז נישט געווען פיגול, די נושא איז געווען ווי אזוי ווערט, איז די דם מתיר די בשר. איז בית שמאי זאגט אז מ'דארף האבן צוויי מתנות, און בית הלל זאגט איין מתנה, איז ווער זאגט די קולא? די קולא איז בית הלל, ווייל בית הלל זאגט אז ס'איז גרינגער מתיר צו זיין א קרבן נאר איין דם מתן דם, און ממילא איז א קולא בית א קולא א קולא א קולא פון בית הלל. אונז גיימיר דא בלייבן, און א גוטן חודש.